Marhay na aldaw na Sabado po sa Indugabos. Mga nagdadalan sa Facebook Live. Siring man sa mga naghihinanyog, welcome sa programang Abogado Juan at your service. Serbisyo publiko sa mga nangangaipuhan, mga naagrabyado, inabuso, binayaan, mga gubot na transaksyon, chismis o mga utang, gabusiyan tutok karon, ihapot mo lang kay Abogado Juan. Marhay na aga po sa Indugabos, Sabado na naman, kaya iribanan po kita digdi sa satuyang programang Abogado Juan at your service. Live po kitang nadadalan, siyempre, sa Facebook page kan Abogado Juan, asin sa FB pages kan Home Radio Naga, asin po kan OK FM Naga, Home Radio 95.1, asin po OK FM 97.5. Kay banan to po, siyempre, sa tuyang partner, ang diwata kan OK FM, si Ate May. Maray na aga sa imo, Ate May. Hi! Good morning! Good morning po sa tayong mga listeners kang 95.1 Home Radio, sabi nga ni Abogado Juan, and of course, duwang radio stations na po kita nadadangog sa OKFM, sagkod sa Home Radio. And syempre, gusto naman pong i-greet ang sa tayong mga friends all over the world, kasi nga nadadangog kita and nadadala sa Facebook page itong mga kababayan tangyaon sa ibang bansa na anytime pwedeng din madalan ang sa tayong pong programang Abogado Juan at your service. Ate May, aram mo gulpyo na maray ang naghaharap po sa paagi kang inbox ta, sa private message kang Abogado Juan page. Kaya medyo difficult talaga sa partita na sarong practicing lawyer, pero igwa pang mga serbisyo na araw kay ni alagad, yaon man dyan sa tuyang fulfillment, yaon man dyan ang kogmanta na makatabang po sa Indo na para hinanyog asin para dalan sa satuyang programa. Correct. Saka araw mo, sobrang nakakaugma, Abogado Juan, ang feedback kang sa tuyang mga nagdadakulang community especially sa social media, na anytime, for example nga, di mo madalan pag Saturday ang sa tuyang program, pwede mo siyang madalan anytime pag di kasibot, diba? Ito pala pig promesa ta sa inda na kung igwas indang mga kahaputan, tapos special request baga na dudumanan ta, tapos right there and then sa indang lokasyon, pwede tang simbagan yan. Yes. Alagad medyo grabe ang kabisihan ta sa mga oras sa ini, Disyembre na, grabe po ang mga deadlines ta sa tuyang trabaho bilang sa mga abogado, asin pag-pereserman sa korte. Ayan. So, pero abangan magilala kita kasi aarabuton tayo yan. Alawi pa po ang panahon. Tama, correct. So, ako excited na ako, Abogado Juan, kan sa tuyang pag-uurulayan. Sabi ko nga ni every Saturday, excited akong makanood, excited akong maaraman ang sa tuyang magiging topic. Last Saturday sa tuyang naging topic makonsuelong kadikit about sa chismis. So this time dako nag-aarabang, dako nag-aharalan ka sa tuyang pag-uurulayan. Ang pag-uurulayan tangon yan, Ate May, manood sa Succession, may mga kaputan kaya kita sa inbox kan Abogado Juan page, asin itry tang simbagan itong magkapira sa mga kaputan. Yes. Ngunyan, Tapos sa tema na sa tuyang tutukaron, manungod nga ni sa itong property relations, Ate May, kan mag-agum. But sabihin, pag sinabi ta mag-agum, legal na mag-agum. Kasal sila. Kasal, oo. So ano ang property relations? Dati baga kang naging topic ta itong manungod nga ni sa same-sex union, so mayong benefit of marriage, ang sa indang mga propiedades, kanya-kanya, so igwas indang pika-apod na separation of property. So mayong conjugal partnership because under the law, may man same-sex marriage. Opo. Pero kung
marriage between a man and a woman, igwang dapat mag-reynad na kung anong property relations. Paano ninda imamanihar, paano ninda mapapakinabangan ang indang kita, o paano sinda mabakal during the marriage, kiisa yan, ano yan sa imo, bilang sa rong agom o sa agom mo. O kaya, ano yan, jointly owned by the husband and wife. If the properties are acquired, for example, during the marriage, o paano kung before the marriage, nakapangaran na ang lote, for example, o ang auto, sa saro lang. Bako sa mag-agom. Tadi pa man nga sinda kasal. Pero kaya, ano itong pigaapod na marriage settlements? Ito bagang ante-nuptial or pre-nuptial agreement, or marriage settlements, na pwedeng laogan kang mag-agom bago sinda naginaguman para maprotehiran ang kanya-kanyang properties nila na day mawara sa pangalan nila. So, data na po paralo yun. Mabwerta po kita dyan. Pakaliis kang magkapirang magirundo. Abogado Juan at yung service tatabangan ka, tangaling maintindihan mga legal na problema, mayong inaapilan katotohan sana, tama ang sala-sala ki Abogado Juan. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libest Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575-4465 or Nabua Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels, all brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Model-Lite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Dayat, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch.
Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Abogado Juan at your service. Segun sa Latin. Welcome po kita sa programang Abogado Juan at your service. Mangalas po kamo kung tano ta sa tuyang camera nasa likod. Ninhuli po ta igo kitang dodrawingon mo niyan. Siyempre, yan din si Ate May. Mahiling niya kung ano ang idodrawing ta. Tapos ipapahiling ta sa tuyang mga paradalan. Kasi mga para di may hiling ka mga paradamong ta, ano. Pero madadang binda kung ano ang pigi-explicar ta. Tang Latin term ngunyan, itong pigapod na per stirpes. Per stirpes. Literally, sa Latin, o sa English, ang but sabihin po kayan, by branch. Ano? As opposed to per capita. Ang per capita, by person, or per person, per capita. Ngunyan, ano po ang pigapod na per stirpes? Sa succession po, lalo na po sa pigapod ng intestate succession. But sabihin itong mayong last will and testament. So, ang ma-aplikar po, ang ma-apply na rules, ito pong pigapod sa civil code na law on intestate succession. Ngunyan, ano ang pigapod na per stirpes? Ano mo kaya, Ate May, ang pigmamanang propiedad dapat equal shares duman sa mga nagmana. But sabiyon, ang mga aki kan mga nagadan na magurang na may pigwalat na propiedad, tapos mayong ibang kumbaga mayong ibang imbelto, kundi mga aki lang, equal shares sinda. Ang apod kayan, per capita. Halimbawa, hindi ba nga si Juan? Tapos, ang agom niya baga nga si Dolores? Tapos, may aki sindano. Dua. Ang akin ninda si Severo. Tapos, sarok pa si Gerardo. Ngunyan, kung dua lang po sinda, nagadan po si Juan, si Riman, si Dolores, ito pong magurang ninda, mga magurang ninda, mag-agum. Ang mabanga po kayan, dua-dua lang. Ang apod po kayan, ang mabanga dua lang, equal shares, ang apod po kayan, per capita. But sabiyon, ang barangaan, per person o kada tao. 1/2 digdi, 1/2 man digdi. 1/2 ki Severo, 1/2 man ki Gerardo. Iyan ang pigaapod tang per capita. Per person. Okay. Or per person. Ate May, kung tulosin daddy divided by 3. Kung apat, divided by 4. 1/3, 1/3, 1/3. Pag tulo, 1/4, 1/4, 1/4, 1/4. Apat. As the case may be. So, ang apod kayan, per capita. Kung na mabarangaan, si mga lihitimong aki lang. Okay. Iba man na istorya yan kung igwang ibang illegitimate children. Pero bako yan ang topic tango niyan. Sa day kaya, pag may illegitimate children, day na yan magiging per capita. Tabako ng equal. Magiging 1/2 ang share, ang ratio kan share, duman sa legitimate children. So, kung 1 itong sa lehitimong aki, 1/2, equivalent lang
duman sa illegitimate. Itong bakong lehitimong aki. So yun po niya pigapod na per capita. Itong equal shares. Banga. Per capita. Ang pagbilang kayan, person number 1, person number 2, and so on and so forth. Equal shares. Ngunyan, pag per STIRPES, itong saro, per capita, kada tao, pag per STIRPES, ano? By branch. Ang bigor layan tadi, di ba kung kada tao, kundi kada sanga. Explicar ta. Uya si Juan, agum niya si Dolores. Okay? Halimbawa ba ngayon, may dua sindang aki para mas madali. Ano? Ang aki ninda, iyo manggiraray si Severo, asin si Gerardo. Okay? So, malinaw. Duwang aki. Kung pareho sige dagadan, duwa sila mabanga. Ang apod kyan, per capita. Explicar ta na kasubago. Paano kung, libawa, nairot nagadan si Juan? Si Papa. Si Papa. Ni Severo, asin ni Gerardo. Tapos, may aki man ini. Siyempre, may agum ano, may duwang aki. Halimbawa, si May. Ang spelling ang paano? M-E-Y. M-E-Y. Yes po. Tapos, halimbawa, si Farah, halimbawa. Dua ang aki ni Severo. Severo. Ngunyan, nagadan si Dolores, pero bago nagadan si Dolores, nagadan si Severo. Si ama ni May, tapos ni Farah. Opo. So, kanagadan si Severo, buhay pa si Dolores. Ngunyan, ini ang inot na nagadan, si Juan, si agum ni Dolores, si ama, ikadua, si Aki. Pero ining Aki na Severo, nagadan, may duwang Aki. Tapos, ikatulong nagadan, si Dolores. Si Ina. Ngunyan, kanagadan si Dolores, ang hapot, dua-dua ang aki. Ang gabus daw na propiedades ninda, mapapaduman ki Gerardo o dahi? Sailing mo. Tas syempre may duwang aki si ano. Paano man pala ini? Eyo, Si May, tapos si Farah. Ang pigapod na per STIRPES, susog sa law on succession sa civil code, ang kada sanga entitled to equal shares by branch per STIRPES. So ang barangan kayan, 1/2 ki Gerardo, si 1/2 ni Severo, mapapaduman ki May tapos ki Farah na sa iyang mga aki by right of representation. Right of representation, but sabihon, pigre-representar ni May tapos ni Farah, aki ni Severo, si makuapo ni Juan tapos si Dolores, si May tapos si Farah, pigre-representan ninda ang sa indang na gadan na ama na si Severo. But sabiyon, day nawaaran nin mana ining makuapo. Tasinda pigre-representar ninda ang sa indang ama. Who predeceased the parent? Itong huring na gadan na magurang na si Dolores. In which case, itong 1/2 ni Severo,
Bangaon mo pa sa duwa, taduwa man ang aki, si May tapos si Farah, magkakaigwasinda 1/2 divided by 2 equals 1/4 and 1/4. Kaya itong 1/2 yaon sa sangang ini, sa pamilyang ini man 1/2 yaon man sa pamilyang ini. Kaya dawa nagadan si Severo ahead, inot na nagadan sa iyang magurang na si Dolores asin Juan, mga magurang, igwaman giraray nin diretso na magmana ang sa iyang duwang aki na si May asin si Farah. Anapod po kay ni per stirpes. Kada sanga, by branch. Iyo po yan, nasa to yan Latin term, ngunya na aldaw, na Sabado, ngunya na simana. Ano May? Ara mo na ang kaiban. Kan per stirpes, tapos kan Per capita. Per capita. Sa Sabagot. Correct. So, ang nangyayari lang ang right of representation pag nape-predecease kan direct heir in the descending line. Itong sa iyang direct ascendant na nagpamana sa iya. Asin sa iyang tugang o mga tugang. Pero may mga case ba, Abogado Juan, na minsan baga kayo nag-i-reward talaga sila, dahil maiwasan. May mga case ba na si Gerardo ngayon, dahil nagtugot, gusto ko mapasakuya pa si Mana kang tugang ko. Dawa pa dahil siya nagtugot, taang lay nagsasabi na igwang mana ito sa iyang mga pamangkin. Si May, tapos si Farah, by right of representation, duman sa indang ama na nagadan, na aki ni Juan tapos ni Dolores. Tandaan mo tabi, May, tandaan tagabos, mga tugang, na ang right of representation, totoo, pigrepresentan ninda ang sa indang nagadan na tagapagmana, na direktang nagmana sa indang magurang, for example. Ang both sa biyong kang right of representation, dawa pigrepresentan ninda, igwasindang diretso na magmana by right of representation directly duman sa indang mga grandparents. Ki Lolo Juan tapos ki Lola Dolores. Kumbaga automatic na. Automatic na. Automatic. Oo. So, malinaw na, Malinaw. Ate May. Per stirpes versus per capita. Magbuhat na po ang programang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Ang lala ng mata ko. Wala akong makita. Ang labo ng mga mata mo. Malabo ba ang iyong mata? Nahihirapan ka bang magbasa? Ang solusyon? Mariano Optical. Meron silang computerized and comprehensive eye examination, branded yet affordable frames, full ultraviolet protection in clear lenses, at contact lens center, all day, every day with Zeiss lenses. Mariano Optical, located at the ground floor, Libes Building, J. Hernandez Avenue, Naga City, with Rinconada Branch at number 79, Goleta Building, San Juan, Nabua, Camarines Sur, near BDO. You may call Mariano Optical, Naga Branch at 0950-575
0917-54465 or Naboa Branch at 0939-371-7065. Nakahanda si Dr. Marites Mariano Castro at si Dr. Mariel Mariano Castro para tugunan ang inyong pangangailangan. Mariano Optical, serving Bicolano since 1978. Mariano Optical, your vision and eye care specialist. For your hungry tummy, come to McDonald's. Drive through at McDonald's Magsaysay or dine in at McDonald's SM City Naga. McDonald's, love mo, love ko to. Want to be assured that your tires are always roadworthy? JB Hard Tire Supply has what you need. All brand tires and mag wheels, all brand lift kit, bumper, roll bar, and more. They also have Model-Lite battery. Their services include wheel alignment, change oil, and vulcanizing. Visit JB Hard Tire Supply at Panganiban Drive, Naga City, and Diversion Road, Dayat, Camarines Norte, or Kobe Ryan Custom Wheel Center at Win-Win Realty, Rojas Avenue, Naga City. Don't compromise your safety on the road. Get your car checked now by JB Hard Tire Supply and Kobe Ryan Custom Wheel Center. Abogado Juan at your service. Welcome po kita sa tuyong programang Abogado Juan at your service. Kaibanan po si Ate May, asin po si Abogado Juan. So, pinag-uulayan po ngayon sa tuyong topic ngunya na Sabado ang property relations or properties kan mag-agom. Okay. Abogado Juan. Yes. So, yan sa mga bagay-bagay na medyo gulping kaputan, sa tuyong mga kababayan. Manungod sa kung paano imamanihar o paano ang pagbarangaan o sisayamay sa diri kan mga propiedades na daradara na linda, dati lang sa inda, kan sinda ikinasal, o kaya kung ano ang mga properties na na-acquire ninda during the marriage. Okay, sa simpleng pagkaintindi o pagkasabot, Abogado Juan, ano man ang itong inaapod na conjugal properties? Well, ang term na conjugal, manungod yan sa mag-agom, legally married. So, ang term kayan, conjugal. So, when we say conjugal property, it refers to the property or properties of husband and wife na legally married. So, ang apod yan, conjugal properties. Ngunyan, manlain-lain kaya ang sistema kung paano ang pagsadiri kan mag-agom kan mga propiedades. May tulong klase yan. Ang pinakamadali dyan, ito pag-aapod na separation of property. But sabihon, magkakaigwa ng agreement bago kang karasalan na ano man na propiedades na pagsasadiri kan lalaki sa iya, asin kung ano man ang mga propiedades na pagsasadiri kan babae at the time of the marriage sa iya man. So kay puan kaigwasin daling sarong kontrata. Apod kayan pre-nuptial or ante-nuptial agreement. Before the marriage. O kaya, technically, ang apod kayan, marriage settlements. So, yun po yan, ang pwedeng laogan. Pero di po kayo sa Pilipinas, garo tabu, garo day maray sa iribanan, sa pon pa lang, garo nag-iirisipana na kanya-kanya na ang mga propiedades. Pero nangyayari yan, urog na sa mga aki kan mga mayayaman na mga pamilya na kung saan minalaog sinda sa prenuptial agreement para maproteheran itong mga pigmamanang mga propiedades hali sa mga magurang. So, iyan ang pinakamadali, separation of property. Pero kaya po aning sarong marriage settlements o kaya sarong kontrata bago magkasal na ang siindang mga pagsasadiri, mga kadadagaan, nakapangaran sa lalaki, kadadagaan,
and other real properties na nakapangalan sa babae, o ano man ang mga movable properties na nakapangalan sa lambang saro, will remain as their separate property even Kasal na. after the marriage. After the marriage. So, yan ang pigapon na separation of property. Ngunyan, igwa pang duwa. Ay kadua dyan, itong conjugal partnership of gains. Ang conjugal partnership of gains, well, the term itself will already explain, conjugal partnership of gains. But sabiyon, ang sa indang babanga-banga sa sendang partnership as husband and wife, itong gains, ano ang gains? Income, argang rent, argang tong kita ninda sa indang pagtatrabaho, o kaya produce, mga gusi sa mga agricultural lands, mga kaumahan na pagsasadiri o pagrurugari ninda, as in, iba pa. Basta itong income, income, bako tong property, si income na hali sa propiedad. So, iyan ang pigaapod na conjugal partnership of gains, na kung saan, ang gabos na income na iyan, whether from the separate property of each of the spouses, na pigdaraninda sa sendang pag-ibanan bilang mag-agom, they brought their exclusive property na kapangalan sa inda at the time of the marriage. Ang figure line dyan, itong income ka ito na minalaog sa pigapod na common fund. Ang common fund, iyan ang masustener kan mga pangangaipo kan mag-agom as in kan sa indang familia. Lalo na ang mga aki, itong pagsuporta sa salud, edukasyon, pagkakan sa harong asin ni Papa. So, iyan ang pigaputang conjugal partnership of gains. So, ang pigpa-partnership ninda, itong gains, itong kita, income, kan sa indang kan lambang saro sa inda. Ngunyan, paano magkakaigwan ng propiedades? So, kung igwas indang mga kita, halis sa indang mga separate property na konsideradong exclusive property nila, when they enter the marriage, di siya magiging conjugal, itong property na to. Ang magiging conjugal, itong kita kay ito. Itong income. Proceeds, produce, pati itong kita ninda sa pagtrabaho. Iyan gabos na kita na yan, considered as part of a common fund, iyan ang conjugal. So anuman ang may bakal nindang propiedades, hali duman sa kita ninda, as in kita kan sa indang kanya-kanyang propiedades, iyon na yan ang sa indang magiging conjugal property. So iyan ang pigapod na conjugal partnership of gains. Ngunyan, igwa makitang pigapod na absolute community of property. Ikatuloyan. So, sa absolute community of property, gabos ng mga propiedades, kan lambang saro, babae, lalaki, at the time of the marriage, nakapangalan sa lambang saro sa inda, will form part of the conjugal property. Kaya pigapod ng pigapod ng absolute community of property, because we are not talking about the gains. We are talking about the property, including the gains. So ito mismong real property and movable property, pati si income kayan, sa diri kan parehong mag-agom, bako lang itong separado. Ang exception dyan, itong mga propiedades na acquired by either spouse, by the husband or the wife, at the time of the marriage or during the marriage, by gratuitous title. Mahapot ka, Atime, kung anong buot sabihin kang gratuitous. Ano po, abogado? Buot sabihin kang gratuitous title, itong libre, gratuity. Arog kang succession. Pigmana mo lang. Pigmana sa magurang. Kasal ka, tapos may pigmana kang daga, hali sa magurang mo. Iyan, di pwede magbanga dyan ang sa imong agom. Maski kasal na. Because under the law of succession, dawa kasal na. Under the law of succession, even under the system of conjugal partnership of gains or
absolute community of property. An ano man na pig-eredar na propiedad kan sarong agom, dae ka ba nga itong agom niya. Ninhuli, taan lay nagpapabor duman sa itong protection kang pagmana sa kadugo. Ano? Kaya iyan na mga propiedades na yan na acquire mo by gratuitous title, either by succession or by donation, pigdonar sa imo lang, ikala nakapangaran, unless the donation is in favor of both spouses. Sa mag-agom, bigtaw sa endo ngaya. Kamugduan, nakangapingaranan ka mo duman sa deed of donation. Pero kung dae, duman lang sa saro, to the exclusion of the other spouse. So, yan ang pig-apod na gratuitous title. Pag libre na pigtao, by succession or by donation, ang apod kayan by gratuitous title, ang may sadiri kayan, si sarolan na agom, to the exclusion of the other spouse. To the exclusion, day kabali, itong sa iyang agom. Alagad, kung ang propiedades na-acquire o nabakal, na-acquire by onerous title, but sabihin onerous, igwang karibay, igwang kantidad, kumbaga sale, aron kayan, okay, big mortgage mo, tapos, big mortgage sa indo, tapos na-foreclose indo, that is onerous title, conjugal yan. Conjugal property. Sa indong duwa. And absolute community of property yan. So, iyan ang, iyan ang kaibhan kan tulong systems of property relations kan mag-agom. So, may before the marriage, ang gabos ng mga propiedades, of course, before the marriage, sa conjugal property, na nakapangalan sa kada spouse, lalaki o babae, at the time of the marriage, they will remain as separate properties of each spouse. Ang magiging conjugal property lang dyan, sa conjugal partnership of gains, itong gains, itong income Lindo. Tapos, di man kabali, kung na-acquire niya, even during the marriage, if it is acquired by gratuitous title, by succession, or by donation, siring man sa absolute community of property. Ngunyan, ano ang default community relations? But sabihin, kumain ka mong pig-ulayan kung ano ang pigpiliin doon sa dua, ano ang automatic na magiging property relations? Ito bagang separation of property, dapat pipiliin mo before the marriage sa paagi kang ante-nuptial agreement or marriage settlements. Opo. Alagad, kumayo ka iyan. Arin ang maray na. Itong conjugal partnership of gains or absolute community of property. Ano sa iling mo, Ate May? Ano daw ang maray abogado? Pero bago ko yan simbagon, ikaw ka mga kaputan lang Paano dyan. pag halimbawa, Abogado Juan, si lalaki nagtiya sa loto? Oo, tapos Nagtataya ka sa loto? Oo, kaso di man ako... Ako Ate May, nagtataya sa loto. Bihira. Pag nakulao na ang price. Ako ba, nangangalas ako, di ako nanggagana ito, parang di man ako nagtataya. Pangamit kita. Halimbawa ngay Abogado Juan, so lalaki nagtaya sa loto, nanggana. Nanggana, okay. So ginanahan niya, kisay sa iya sana o kabakas na suagom niya. Okay, under the conjugal partnership of gains, ang pagtaya sa loto o kaya pagkasino o kaya ang pagsukal tapos guminana. Ang ano man na ginanahan dyan, ang winnings dyan, magiging parte kang conjugal partnership of gains. Alagad, pag madaog, dae. Ano ba mo na lang sa sabo? Para mas maintindihan, sa ano na lang, dyan sa bulang, Bulang, okay. Sa bulang. Okay. Para bulang ba nga ang agong mong lalaki, Sa bagay, babae, bira o bulang, So, kung nagbubulang ang lalaki, yan ang sa iyang hobby, So, ang gabos sa mga ginanahan niya, day niya sa diri. Day niya pwedeng pagparapainom mo niyan sa
mga barkada. Ibarato niya sa mga ibang parabulang na dadaog, dapat conjugal property syempre, yan. mapaaram siya muna. Para sa pamilya. Okay. Pag- Ngunyan, kung madaog siya dyan sa bulang na yan, Ate May, maraya pa siya. Tapos siya kayan, mana ko masabi, siya kayan ang dapat managot. Eyo. Dahil pwedeng ang kadaugan niya, ipapaksan niya pa sa pamilya, sa conjugal partnership. Nadaog. Pero, sa absolute community of property, mayong siring na kondisyon. Basta with the consent. Kung nagsugal o nagbulang bagangaya with the consent of the wife, for example, kung ang kadaugan diyan, kung ano nga ni sinda absolute community of property, garo ang gabos na pigagasos sinda diyan, sinda magiraray ang liable, Okay. Unless ito mayong pagtugot kan sa iyang agom na babae. Itong sa iyang pagparasugal na nagresulta sa kadaugan. Asin, siyempre, kung nadadaog sa bulang o sa sugal, nawawara ning pangsustento sa agom, asin sa pamilya. Diba nga, siyempre. Oo. Tara papadaman niya sa Correct. kadaugan. Yes. Speaking of Abogado Juan, consent, pwede bang i-waive ang karapatan or ang halimbawa, sige na, tatao Ang diretso. tatao Diretso na sa sa properties. Pwede ba yan? Okay. Actually, impliedly, pwede. Tayo ni pigaapod na separation of property. Igwa makita pigaapod na donation. Pero specifically, anong sabihin mo kaya na big wave? Halimbawa, sige na, sa imo na lang si Daga. Mag-agom. Mag-agom? Pwede ba yan? Itatao ko na ngayon sa imo. Pwede, basta may kasuratan. Okay. Pwede, basta may kasuratan. Pwede. Kung itatao deed of donation. Depende kung sa indang property relations is conjugal partnership of gains or absolute community of property. Ngunyan, simbagong takana, itong manungod naman sa default, itong automatic property relations. Mga tugang, bago po kang August 3, 1988, ang nag-a-apply po itong Old Civil Code provisions on persons and family relations. Base po sa Old Civil Code provisions on persons and family relations, ang default or automatic property relations kan babae asin lalaki nag-inaguman o kinasal, iyo po ang conjugal partnership of gains. Itong pig-explicar takas bago, na pig-babaranga itong gains, itong kita. Tapos, itong property na napakal or acquired during the marriage, out of the kita, hali duman sa kita. Except itong property na acquired by gratuitous title, na explicar ko na ni kasbago, they shall pertain as the exclusive property of either spouse who acquired such property by gratuitous title, either by inheritance or succession or by donation, na nag-a-apply man nga niya sa absolute community of property. Ngunyan, kung ikinasal ang magagum after August 3, 1988, tano to August 3, 1988, minhuli po ta August 3, 1988, during the time of then President Cory Aquino, nagkaigo po kita ng bagong lay. Pig-revise itong Old Civil Code provisions on persons and family relations, nagkaigo kita ng bagong family code. As in, saro po sa mga salient features of the new family code that took effect on August 3, 1988, ito pong default family property relations kang mag-agom bako ng conjugal partnership of gains. Pigibo na pong absolute community of property. Ninhuli po, segundo man po sa mga framers, ito naggiribo kadtong family code bago ito na aprobaran bilang sarong lay, Executive Order 209. After Marcos yan, Cory na, may freedom constitution kay ito, may lawmaking power si then President Cory Aquino, saron ni sa mga nainot na mga lay na sa iyang pig-aprobaran ining family code na kung sain
pigibo ng absolute community of property. Sabi kang mga nagribo kayan, nag-draft kayan, family code na yan, ang katotohan man talaga, sa Pilipinas, base sa tuyang kultura, poon pa kadto. Sagod kang panahon ka na aprobaran ng family code, kan August 3, 1988, talagang absolute community of property. Nakahiling ka naman na mag-agum, ang property kang husband, o agum na lalaki, siya lang ang may sadiri. Tapos si agum na babae, siya man ang may sadiri kan sa iyang propiedades. Mayo man baga kayan. Di man baga nag-iirisipan talaga ang nag-aaragom sa satuyang kultura. Kaya, pigpatama lang. So, instead of conjugal partnership of gains, ang talaga man ang totoo nangyayari sa mga mag-aragom na mga Pinoy, as in Pinay, since time immemorial, bakong conjugal partnership of gains, ang sa indang relasyon, manood sa propiedad, kundi absolute community of property. Kung ano ang propiedades mo bilang agum na babae, ano ang propiedades ko bilang agum na lalaki, gabos yan, at the time of the marriage, kung ano man ang igwa kita, sasalakon yan, ang mga propiedades yan, kita na ang may sadiring doon. Share and share alike. Share and share alike. So, banga-banga. Nahanggang mo niyan, iyo man ang default or automatic property relations between the husband and the wife. Barakas na. Barakas. Bako lang sa kita, bako lang sa income, sa produce, kundi pati sa gabos sa mga propiedades. Whether real or movable property. Okay, sarap ang hapon. Paano kung may utang? Ang utang ba, ang utang saro lang, si lalaki nila ngayon sa nag-utang, si babae ba, obligado nila magbayad duman? Okay. Pag conjugal partnership of gains, tampigor line ta, gains, ang gabos na kita kayan, will go to the common fund. But sabihin, pag common fund, pareho may say. Ang agum na babae, agum na lalaki, gabos na kita, during the marriage, dapat nag-aaram ang kada saro. Ngunyan, kung nag-utang si lalaki, agum, without the consent or without the knowledge or advice of the wife, well, tapos nagkanda problema, well, siya kaya masapo. Taday man aram kang babae na pinakiaraman niya ito pikapod na common fund na dapat ang nanginginabang kayan para sa gastuson kang sa indang pamilya. Ngunyan, kung itong pag-utang para man talaga sa ikakarahay kang pamilya, ni Baba, dahil mabayadan ng iba pang mga utang, nagkahilang baga ngaya, o para sa eskwelahan, tuition, asin iba pa, para sa pamilya, iyan po, liable magiraray ang pareho. Obligasyon po kan conjugal partnership of gains, ang kita na yan, na masuportaran ang anuman na bagay para sa support sa karahayan, ikabubuhay o ikakabuhay kan pamilya. Correct. So, na-explicar talaga, boss, Ate May. Yes, sana malinaw na medyo ginaganahan. Pero, paripang i-remind taong sa to yung mga paradalan, mga paradangog, kung ano ang mga numero na pwede nindang i-text. Yes, iyo po pala ang sa tuya pong apwera sa tuyang Facebook page, ang Abogado Juan at your service, pwede po nung i-save ang sa tuyang hotline numbers, iba pa kitang smart as in globe sa 0929-259-5441. Sagot po, 0927-431-3899. So yan po sa tuyang mga hotlines, kung kamo ay mga kahaputan. And speaking of hapot, o yan po sa tuya Abogado Juan ang sa tuyang mahiwagang kahaputan sa tuyang ihapot mo. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Urino Dacara, Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now.
Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Apod na, kay Abogado Juan. Apod na, kay Abogado Juan. Pwede po tabi maghapot, Abogado Juan. Abogado Juan, may nag-utang po sa ko. Nagtatago po, tahabo, magbayad. Biningaan po ako kang sakong boyfriend. Padus po akong 8 bulan. Paano na daw po ini? Dahil po maghadit, yaon ang sa inyong abogado. Ini po si Abogado Juan at your service. Abogado Juan at your service. Apod na, kay Abogado Juan. Welcome po kita sa satuyang programang Abogado Juan at your service o yun na po ang hapot sa simanang ini. Dear Abogado Juan, igwa pong 5 magtururugang na nagmana po nin daga sa gadanindang mga magurang. Si sarupong aking babae may agom gadana asin mayo po sindang aki. Mapapasain po si Cher kan nagadan na babaying aki. Sa balo niyang agom o sa iyang 4 na tugang na buruhay pa. Yan po ang satuyang kahaputan. Ngunyan pong simana. Digdi po sa satuyang Abogado Juan at your service, Abogado Juan. Well. Belta po kita. Interesante ang kaputan na yan. Saro yan sa mga gulpi nagarapot nga ni, manungod nga ni sa mga propiedad na pigmamana. Asin pasalamatan tapo siya, data na lang araw na tamayo kitang go signal na i-divulge ta sa iyang pangaran, hindi po sa tuyang programa. Sa hapot na iyan, inot ang mga magurang nagadan. Tapos may 5 aki. Opo. Kasbago kang pigi-explicar ko itong sigun sa Latin, itong Latin term na per stirpes o kaya per capita. Ma-apply po yan. Per capita po, kung garadan ng mga magurang, 5 ang aki, gabos buruhay, per capita yan. Okay? But sabihin, divided by 5. Ito pong property na nawalat katong mga magurang. That is, if the parents died without a last will and testament. Kung may pong last will and testament, the law on intestate succession will apply. So let us assume that there is no last will and testament. Ninuli nga ni Tademan nga ni na-mentionar kan nagsurat sa tuya sa Facebook, sa inbox, So, considering per capita kung 5 buruay gabos. Saka, takan nagadan si magurang, may gadan man na sarong aki na babae na may agom. Ngunyan, ining aking babaeng may agom na nagadan, may mo aki. So, without an issue. But sabihin, mayo sidang aki. Kung mayo sidang aki, ang hapot, kan nagapot ate May, ano nga dito? Ang sa iya pong hapot, Abogado Juan, sa in po mapapaduman si Cher, kan nagadan na babaeng aki, sa balo niyang agom o sa iyang 4 na tugang na buruhay pa. Okay. So, kung nagso-survive ang sarong widow, widow yan. Balong lalaki. Together with the brothers and sisters of his wife, deceased wife, ito nagadan niyang agom,
So siya tapos si apat na tugang kan sa iyang agom, ano ang ma-apply diyan? Iyan ang hapot niya. Since this is intestate succession, bayo pong last will and testament. Ang ma-apply po ang sa tuyang civil code, the law on intestate succession. The general rule is, under Article 980 of the new civil code, children of the deceased shall always inherit in their own right. So, in their own right, kung gabusin da buhay, alagad sa sitwasyon na ini, si saronidang tugang na babae, gadan, anatada si balo, tapos mayong aning aki. Ngunyan, kung may aki kuta na, ining babae na nagadan, na tugang ninda, duman sa balong lalaki, kung may aki sinda, then, igwa ko tang pigaapod na right of representation. Aron mo kaya, Ate May, explikar ta ka subago, na whether the property inherited, the property relations between the husband and the wife is conjugal, partnership of gains, or absolute community of property. And let us assume that they were married after August 3, 1988, at 2020 naman yan, baad absolute community of property. Still, any property acquired by the wife by gratuitous title, but sabihon, minana, naarog kang kaso mo niyan, na minana sa magurang, kang 5 aki, pero gadan itong babae, ito, bako siyang conjugal property or bako siyang absolute community of property. And therefore, that property belongs only to the wife. Okay? So, kata mayong aki pa, pati. So, mayong aki, base kaya sa lay, ang right of representation, kung na-predecease ka itong babaeng aki, itong saro sa mga magurang, o si duwang magurang niya, mayong right of representation, mayong issue, mayong aki, masindang aki. Because, under the law, the right of representation, in case a child predeceases his or her parents, or in this case, her parents, tapos man siyang aki, o mayong makuapo itong sa iyang mga magurang, then, ang bot sabihong kayan, they pwedeng mag-apply itong pigaapod tang per stirpes. Itong by branch o kada sanga, ninhuli, tamayo man yaning nagsanga pa, hali isa sa indang sanga. So, man kay po ang barangan ng pamilya, the right of representation will only apply in the descending line. But sabihon, pababa lang, pasiring sa aki. Day pwedeng pasiring sa agong. Kaya, sa sitwasyon pong ini, ito pong share kadtong tugang ninda na nagadan na babae will technically mapapasainda. So, mayong share itong balong lalaki. Taday kaya pagpapaboran kang lay na mag-iridar ang lalaki in case of intestate succession directly from the blood parents or ascendants of his deceased wife, ninhuli nga ni, ang pagpoproteheran baga sa succession, itong kadugo. Descendant, correct. Ito lang, kadugo. Ibang urula yan kung ang spouse, baga ngaya, ang figure layan di kaya si property kang mga magurang. Ninda, kan magagom. Bako man si property ninda. Opo. Tako ang pagfigure layan ta si property ninda magagom tapos nabalo siya. Igwang ma-apply na law on intestate succession kung paano mabarangaan ang balo tapos itong surviving brothers and sisters kay itong
kadtong agom na babae na nagadan. But in this particular case, makamurmundo man, alagad, ang lay nagsasabi na ang right of representation ma-apply lang in the direct descending line. Dahil ma-apply pasiring sa relatives by affinity. Aron kayan sa agom lang na dahil man kadugo. So, salamat po sa naghapot. Sana po nasimbagan po sa imong kahaputan. Sa mga gusto pong maghapot, aron po kan sa tuyang naghapot mo niyan. Pwede po nung ilike sa tuyang Facebook page, Abogado Juan at your service. By the way, Ate May, nagsimbag kita base lang duman sa kahaputan niya. Kung may mga kulang ito o may iba siyang idadagdag na that might change the situation, may iba ang kasimbagan. But based on the basic facts, based on the limited facts that were presented to us by our follower sa Facebook, iyo po ito ang kasimbagan. Salamat po. Mabelta po ang Abogado Juan at your service. Ang Abogado Juan at your service. Hatod sa Indo ka Northern Quest, Canadian Immigration Services and Filipino-Canadian Immigration Lawyer, Attorney Earl Francis Uriño Dacara. Super Phoenix LPG, Standard Insurance, and Home-Baked by Farah. For your car, home, motorcycle, truck, and other non-life insurance needs, choose Standard Insurance. Standard Insurance is one of the leading non-life insurance companies in the country today, serving the insurance needs of the Filipino for more than 60 years now. Call us at 054-472-4090 or at 472-7891 or at mobile numbers 0917-800-7357 or 0977-720-0920 or visit us at the 4th floor of the DECA Corporate Center, Panganiban Drive, Barangay Tinago, Naga City, or send us a message to our Facebook page, Standard Insurance Naga Branch. Good news! Phoenix Super LPG is now open for business at the newly constructed market stalls along Calawag San Felipe Road near Karangahan and Clupa. Tatak Super! Tatak Phoenix! Managed by Gasmate Factor Corporation. Abogado Juan at your service. Welcome po kita sa tuyang programang Abogado Juan at your service. Nako, medyo inabot na po kita kan sa tuyang oras. Kaya buot may pong magpasalamat sa mga nagdangog po sa duwang radio stations. Iyo po ang 95.1 Home Radio, sangkod po sa 97.5 Bangon OKFM. As in, live man po kita sa Facebook page, ang Abogado Juan at your service. And of course, nadadalan man po kilala kita sa Channel 9 Cable TV. So, salamat po sa mga nagdalan, sa mga nagdangog. At syempre po, ini po sa rong public service program. Hatod po sa tuya, mayo ng iba, kundi si Abogado Juan. Thank you very much, Ate May. Aram mo, bakulan talaga sa mga platforms na yan, kundi pati mas sa YouTube, pwede nindong balikan ang mga nakaagi mga episodes kan Abogado Juan at your service. Digdi sa programang ini, basta baga sa tama sana kita. Tama-tama, ang sala. Ate May? Yes, ini po si Ate May. Ate May Di Maano. As in, ini man po, si Abogado Juan at your service.